ora, time for the reo Māori version of the Hokey Pokey or Hokey Toki, whatever you call it. It's Ringa ki Roto, so Ringa, hand, Roto, in, waho, out, Roto, in, and wiriwirihia, shake it all about. Kei te hopehope, I'm swaying my hips. Kei te hurihuri, I am turning. So try to remember which way you turn, so in the next verse you turn the other way. Always unwind yourself. Kei te pakipaki, I am clapping. Away, which is an exclamation. So, upoko, head. Waewae, foot. Puku, tummy. Kumu, bottom. Tinana, your whole self. Right. Tahi, rua, toru. Ko to ringa ki roto, to ringa ki waho, to ringa ki roto, ka wiriwirihia. Kei te hope o, kei te hurihuri o, kei te pakipaki away. To upoko ki roto, to upoko ki waho, to upoko ki roto, ka wiriwirihia. Kei te hope o, kei te hurihuri o, kei te pakipaki away. To waewae ki roto, to waewae ki waho, to waewae ki roto, ka wiriwirihia. Kei te hope o, kei te hurihuri o, kei te pakipaki away. To puku ki roto, to puku ki waho, to puku ki roto, ka wiriwirihia. Kei te hope o, kei te hurihuri o, kei te pakipaki away. To kumu ki roto, to kumu ki waho, to kumu ki roto, ka wiriwirihia. Kei te hope o, kei te hurihuri o, kei te pakipaki away. To tinana ki roto, to tinana ki waho, to tinana ki roto, ka wiriwirihia. Kei te hope o, kei te hurihuri o, kei te pakipaki away. Kia pai, everyone. Good job. Have a rest now. We'll see you next time. Ka kite anō.